Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Автотранспорт ҫинче ӗҫлекенсем е харпӑр хӑй машинипе ҫӳрекенсем паян тӗрӗслеве пурте тухрӗҫ. Ҫул-йӗр инспекторӗсем техника епле шайра пулнине водительсене чарса хакларӗҫ. Суд приставӗсем вӗсен парӑмӗсене тӗрӗслерӗҫ. Ку вӑл тӗрлӗ штрафсем, алиментсем, налук тӳлевӗсем пулма пултараҫ. Пирӗн ҫак ҫулӑн виҫӗ уйӑхӗнче отделение ГИБДДпа миллион ҫурӑ штраф наложить тунӑ нарушительсем ҫине. Анчах та пӗтӗм штрафсем взыскиваться тӑвӑнмаҫҫӗ. Ҫав тӗлленпе паянхи кун ятарласа должник мероприяти ирттеретпӗр. Ҫак мероприяти вӑхӑтӗнче судебный приставсемпе иртсе каякан машинӑсене, вӗсен водителӗсене тӗрӗслетпӗр. Пирӗн базӑсемпе, судебный приставсен базисемпе. Епле те пулсассӑн, штраф пур пулсассӑн судебный приставсем вӗсенчен штрафӗсене взыскивать тӑваҫҫӗ. Эпир хамӑр, хамӑр енӗпе ҫак нарушенисене тоже тӗрӗслетпӗр. Епле те пулсассӑн водитель икӗ уйӑх хушшинче штрафӗсене тӳлемест пулсассӑн ҫак нарушителе 20-25 статьяпа привлекать тӑватпӑр. Ку статьяпа ик хут штраф тӳлемен штрафӗнчен, анчах та пӗр пинрен кая мар. Или административный арест 15 сутка таран, или ӗҫсем, обязательно ӗҫсем 50 сехет таран. Машинӑпа пыракансенчен нумайӑшӗ кӗтмен чарӑнушӑн пӑлханмарӗҫ. Ҫакнашкал тӗрӗслевсем тепӗр хут парӑмсене тӗпчеме май параҫ тесе асӑрхарӗҫ. Иккӗмӗш раз летеп, наверное, икӗ ҫул за рулем. Иккӗмӗш раз мӗн тукаланӑ тӗрӗслекеленӗ те. Тӗрӗслени кирлӗ, конечно, особенно праздник вӑхӑтӗнче, мне кажется. Ҫул ҫинчи водительсен питӗ внимательный пулас пулать обязательно. Тӗрӗслевре ҫынсене укҫан илсе ҫӳрекен автотранспорта чарнӑ. Нумайӑшӗн кирлӗ хучӗсем те вырӑнтах, парӑмӗсем те ҫук. Ман стаж ҫулталӑк ытла кунта ӗҫлетӗп уже. Штрафсем ҫуккӑ эп. Штрафов у вас нет? Возьмите ваши документы. Своевременно оплачиваю штрафы. Анчах та пурте ҫакӑн пек мар. Ҫак водителӗн, калӑпӑр, докуменчӗсем йӗркеллӗ, анчах та инспекторсем урӑх саманта тупса палӑртрӗҫ. Ҫак автобус ҫинче вот хыҫалти кустӑрмисем тӑватӑ кустӑрма, тӑватӑ кустӑрми те тӗрлӗ ӳкерчӗклӗ. Ҫавӑнпа ҫак водитель ҫине протокол ҫыратпӑр ӗнтӗ, постановление. Вуниккӗ те пиллӗк пӗрремӗш пайӗпе. Уншӑн пилӗк ҫӗртен водитель ҫине. Анчах та ҫак автобуса рейса кӑларакан должностной ҫын ҫине, ун ҫине штраф пулать. Ку штраф намного пысӑкрах ӗнтӗ. Унта 5000 штраф. Парӑмсене тупса палӑртма суд приставӗсен электронлӑ хатӗрсем пур. Вӗсем урлӑ ят-хушамата тата машина номерне тӗпкӗче кӗртсе тӗрӗслев хӑвӑрт иртет. ГИБДД работники тӑратни нормальная япала. Эпӗ патне питӗ этот кӑмӑлпа отношение тӑвап. Вӗсен ӗҫӗ ҫав, чарас пать, калаҫас пать ҫынсемпе. Ыйтса пӗлес пать, ӳсӗр мар эпӗр. Ҫавсем ӗҫ. Тата сирӗн штраф тӗлӗшӗнчен йӑнӑшсем пур-и, нарушенисем пур-и? Штраф кӑҫал Ку ҫул пӗрре те тӳлесе курман. Эсир апла питӗ тирпейлӗ водитель? Ну, 30 ҫул патнех ҫӳреп те ӗнтӗ. Ҫул ҫинче яланах хӑвӑра сыхласа ҫӳрес пать. Сыхласа. Потому что ҫул ҫинче пинрен анчах килмест. Тепӗр машин ҫӗмӗрсе кайма пултарать, вӑл пирӗн ҫине кӗрсе кайма пултарать. Хамӑртан анчах килет тесе нихҫан та калама пултараймасть. Хуть те мӗнле опытный водитель пулсан та он асӑрханса ҫӳрес пать. А еще тележинчен штрафсем енчен те пулин ҫитрӗҫ пулсассӑн, вӗсене вӑхӑтра тӳлемелле. Халь ведь вӑхӑтра тӳлени хӑвӑршӑн выгоднӑрах. Маларах тӳлетӗр, вара ҫурхак анчах тӳлемелле. А если госуслуги урлӑ тӳлетӗр пулсан, тата йӳнӗрех пулать. Ман стаж икӗ ҫул. Ҫак вӑхӑтра тӳлемен штрафсем ҫук. Ҫак водитель пекех ыттисем те ҫӑмӑллӑхсем ҫинчен чылай пӗлеҫ. Ҫул-йӗр нормисене пӑхӑнманнисӗр пуҫне ытти парӑмсене те тупса палӑртма майсем пур. Акӑ калӑпӑр, ҫак тирпейлӗ водитель. Ҫул-йӗр ҫинче вӑл тимлӗ. Анчах та приставсем унӑн налук уйрӑмӗнче тӳлесе татман парӑм пуррине тупса палӑртнӑ. Лешӗ вара ӑна вӑраха ямасӑр вырӑнта тӳлесе татрӗ. 250 рублей 67 копеек. Судебных приставов находится у вас штраф. Нумай тонна таякан автотранспорта та чарса тӗрӗсленӗ. Руль умне ларакансен штрафсем ҫук, докуменчӗсем те тирпейлӗ. Вӗсен нумай ҫул ҫак ӗҫре ӗҫлеҫҫӗ. Ман сакӑн виҫҫӗмӗш ҫултанпа. Ӗҫ машинипе тракторпа кӑмпан паҫлӑпӑр. Тепӗр чарнӑ ҫӑмӑл машинӑн хуҫин страхлав докуменчӗсен вӑхӑчӗ иртнӗ. Полис срокӗ тухнӑ. Ҫавӑнпа водитель ҫине инспекторсем постановление ҫырса параҫҫӗ. Куншӑн штраф 500 тенкӗ. Вӑхӑтра тӳлесессӗн вара? Вӑхӑтра тӳлесессӗн 250 тенкӗ кӑна пулать. Страховать эп пӗлмен. Эп, эп ҫӳремен те ку машинӑпа. Ывӑл ҫӳренӗ те. Кӗрсе страховать тӑвап халь. Апла пулсан руль умне лариччен хутсене тимлӗ пӑхмалла. Енчен те административлӑ саккуна пӑссан кӗсье хутаҫӗ ҫӳхелессине кӗтмеллех. Ак ҫак ҫӑмӑл машина водителӗн парӑмӗсем пысӑк. Паянхи кун тӗлне 4500 тенкӗлӗх парӑма ӑна вырӑнта тӳлесе татма сӗннӗ. Анчах та машина хуҫин укҫа-тенкӗ ҫумра пулмарӗ. Апла пулсан ӑна урӑхла яваплӑх кӗтет. Рейд мероприятийӗсем иртнӗ май ҫул-йӗр инспекторӗсем асӑрхануллӑ ҫӳреме сӗнеҫҫӗ. ГАИ инспекторӗсемпе судебный приставсемпеле паян тухнӑ рейдовый мероприятине «Операция Должник». Ҫак мероприятинче эпир тытрӑмӑр должнике, камӑн 4000 ҫурлӑх штраф. Халӗ эпир составляем акт об изъятии имущества транспортного средства. Ҫакнашкал самантсем сиксе ан тухчӑр тесе сӗнетпӗр штрафсене вӑхӑтра тӳлеме. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд.